Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah Pasaton. Selamat hari Minggu madihamu amanginang remaja naposobulung namandohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhalado nami. Huria ni tuhatta nahinaholongan marsadani roha mahitamu sesa darion lau mamuji tuhatta di minggu eksaudi atom sian nasa roha dohot hapor siaon tapasangap matuhattai tapuji maibana marhite edde pujian songon topik ni minggutta sadarion ditangihon Jahoba do suara ni bangsona tapuji matuhatta marhite buku edde nomor tolu ayat 1 ayat tolu. Puji Jahoba ale tondiku.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu nopa langit dohot tanoon. Amin. Songonoddo didok Tuhan Yesus, lehonon ni amamuna na di banua gijangido tondi porbadia tu akka namangi dosa. Nunga taka suboto sakap akka nahusakapi taringot Tuhamu ninna Jehovah. Sakap hasonangat dotahe dada Tuhamagoan. Asa ahu mangalehot Tuhamu ujung ni nahinalunguton muna. Jadi panjau-jauon muna maahu huhut laho martangiang tuau. Gabe tangi honokku mahamu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami na di banua gijangi, usehon maton dimna badiai dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion, lehon mahiras ni roha dinaposom manjamitahon hatam, asalam pita jalalam ganda huriam na badiai, patot tong ma huhut rohanami manguleho sahat ro di ujung di bagasan haporseaon nature, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku Ede nomor 121 ayat 1 dot ayat 2. Yesus Raja Nihuria.
patik ni debata di minggutta sadarion, ima patik parjolo saat rodi patik paupatton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, iyang gotong gabe si sombaon, manang si uluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, iyang gosoture dalanna, ay hona uhum na dosogot, aka na marsineang di guarna. Patik paupatton, ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulah hamu nasa si ulaonmu, alay yanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ay di na onom ari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahena di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhatta, marhite buku ede nomor 176, ayat sada dohot ayat opat, na mukap do surgu. Tatopo timadosata tuado pandidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para si roha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatod do hami tubu jala dangadong hu haporseaon di bagasan roha nami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalanmu, masay godang do panglesion nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalaseon nami. Say ingot mahami hombar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen.
tabegema hata baga-baga taringot Tuhan sesan di dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsai ho au marhitesian akka dosam, jala nunga dilojai ho au marhitesian akka hajahatonmu. Ahu tutu, au sadiri manalesei akka pangalausim, ala ni hadirioku, jala dambe hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma didibata na digijang. Amin. Tapuji matuhata marhite kor Immanuel. Tapuji matuhatta marhite buku edde nomor 770
ayat 1 dohot ayat 2 tu debatami. Hata ni debata nagabeturpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di sada Petrus 5 ayat onom satro di ayat 10 tajahama margati soring atom patoru-toru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagogui asa dipatibbo hamu ditikkinai Tinggap ko hamuma nasa na hinolsohon ni rohamuna tu ibana ay disarihon do hamu. torang marohamuna dungo mahamu na maot taot do alomuna si bolisi songon babiat na marau uang mangalului si bodutonna Gomos mahamu mangalo ibana marhite-hite haporseaon ingot hamuma dang tarbayan sosonggop akka haporsuhon si songoni nang tu akka hahaanggi muna na diportibion. di ayat 10 rap mahita madjaha Alay ang godebata na puna sa luhud asi ni roha nang manjou hamu tuha sangapon na manotongi di bagasan Kristus pauliulion na pahoton na jala patugon na dohamu dumjolo di tahun hamu satokin haporsuhoni ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amin. Tapuji matuhata marhite kor ina Deborah.
Tapuji matuhatta marhite buku edde nomor 760 ayat 1 dohot ayat 2 tu debata do pakirimoki. Tahatidakkon maha porseotai songon nahina tidakkon ni dongatta sa porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tunopa langit dohot tanon au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai iman at tinibuhon si Maria nagabi-gabian siyanto di porbadia adorang soa bubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na matay tarpajal ibana di hao pinarsilang na tuwa tubanwa turu dumitanom na mula mangulo di ari patuluhon na manay to surgo lahudul isyamun di bata jahuba amanay pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mula sugot tutanoon manguhumi halak na mangulo doot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot dia sasan ni dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogot daging halak na mate dohot dia nguluan na tapuji matuhatta marhite kur amasion.
tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan minggon. Titing Minggu 21 Mei 2023. Huria nahi naholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan minggon ima Minggu 21 Mei 2023. Na perjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion di guari Minggu ex Saudi dohot topik ditangihon Jehovah do suara ni bangsona. Na paduahon jadwal parhobas situa TM Pasaribu SE dohot situa R Nenggolan Marjamita dohot Marageda di Parminggon Arian pukul 10 di HKBP Pospel Cirarap. Na patuluhon pilihan khusus diari sadarion Minggu 21 Mei 2023 papungu pilihan khusus dohita tuha perluan pembangunan HKBP Bonang Indah na dipasahat marhite amplop nang pinaradi ni huriatta jada dipasahat tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon. Na papaton bajar seksi perempuan diari sadarion Minggu 21 Mei 2023 dung sipul parminggon manugut dohot parminggon Arian seksi perempuan HKBP Bonang Indah patupahon bajar makanan laho menupahi tuha perluan panitia pembangunan dohot pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah tatu pakhima ulau ni bain sangap di guarna. Na palimahon ruas nataba mamuka diari sadarion Minggu 21 Mei 2023 gabe ruas ni huriatta ma na parjolo keluarga Edison Parpunguan Silitonga Duma Sari Arta Boru Toga Torop dohot dua daknanak sada bawa dohot sada boru sada daknanak nunga tardidi nasidaro sian ruas HKBP Resort Pardomuan saunari nasida maringanan di perumahan Dasana Indah Blok SN Pitu nomor 2 Bonang masuk Wik Judea. Na paduahon keluarga Pendeta Parulian Sihotang STH dohot tolu yayanakon nasidaro sian ruas HKBP Malang Resort Malang saunari nasida maringanan di perumahan Dasana Indah Blok UB 11 nomor 10B Bonang masuk Wik Nasret. Tatangyak kumanasida asaga beruas na mangulu di huriatta. Di pengido tu keluarga Edison Parpunguan Silitonga Duma Artasari Boru Tokatorop dohot keluarga Pendeta Parulian Sihotang STH asa jongjong nasida di inganan nasida be. Ya, dikicang nasida. Selamat datang mahupasat kami, jala selamat bersekutu di HKBP Bonang Indah Tuhamu keluarga. Tuhan Yesus memberkati. Hudul Mahamun. Na paunopon pertangyangan uik di hari Rabu 24 Mei 2023 masuk pukul 20 uik di Patu Pahuriat Tama pertangyangan uik na perjolo di Wik Judea di bagas ni keluarga R Tarihoran N Boru Siringoringo na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok SP Onom nomor sada Bonang. Na paduahon di Wik Bethlehem sekalian acara pangapulion di bagas ni keluarga D Sinambela R Boru Marbun na maringanan di babakan Legok Tangerang. Di pangidoma tu sude ruas ni huriatta terlumupi na adong di Wik nabe asaria madohoti pertangyangan ni. Na papituhon pertangyangan dohot fragmen seksi perempuan di hari Kamis tanggal 1 Juni 2023 masuk pukul 10.04 WIB maringanan di gerejaon di patupado pertangyangan dohot fragmen namar judul terjau gabe ina sori pada marbarita nauli na di patupa seksi perempuan ni huriatta dung sipul pertangyangan ni di patupa matortor siar ganup wik laho menupahi tuha perluan panitia pembangunan dohot pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah tatu pahima ulau ni bain sangap di guarna na pawaluhon tetok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja
Sinosohon tu sude ruas ni huriata asaboy pasahat ton tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja boy ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan. Napasiahon pilihan dohot iuran bulanan, pilihan permingguan, pilihan sekolah minggu, hama oleateon, pilihan bulanan keluarga dohot iuran bulanan boy ma tapasahat marhite situ wek nabe manang sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria. Na pasapuluhon parhepengon dohot torop ni ruas naro di parminggo nong salpu boy mata jaha di file nong dipasahat huria marhite WA tu hita ganup. Na pasapuluh sadahon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriat tapasahat ton selamat panjang umur gok na las niroha matu sude ruas ni huriatta na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 15 satu tanggal 21 Mei 2020 hatan itu hatta sibiebota imana tersurat di Filipi 4 ayat 10 tolu saluhut nado tarpatu paau marhite-hite ibana na margogohion au aka guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file nang dipasahat marhite WA grup tu hita ganup. Songonima ting ni huriata di bagasan minggon di batama nama masu hita. Tapasahat ma peleatta marhite pelean sada A dohot sada B laos tedehon ma sia buku edde nomor 117 Jahoba de batatta do.
Martangi yang mahita. Gohi jala perbadiai maroha pikira dohoto dinami di bagas satodi mali Tuhan. Parsahalai jala parbisuhi naposom dinalaho pataria sokatam. Parsahalai jala parbisuhi hami ganuk dinalaho majalo dohotu mangihosa. Asa mangatu si hami dinalaho makangoluhosa. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami inanami remaja naposo bulung nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hatani debata di parmingguata sadarion imam minggu eks Saudi tersurat mai di buku 2 Samuel bidu 22 ayat sada sahatu pitu. Buku 2 Samuel bidu 22 ayat sada sahatu pitu songonon mahatana hujahahon madihita. Puji-pujian ni si David dungi di hataho si David matu Jehovah akahata ni Edeon di ari dung na pinaluan ni Jehovah ibana sia tangan ni saluhut musuna dot sian tangan ni si Saul nin nama Jehovah do dolok batu diau dohot hapo rusakku jala si palua au debatado partano batu aku marhapo satu ibana doau lobu-lobuku dohot taduk ni partuauku paroding-oding aku dohot hapo rusaku si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo sai hupa jauh-jauh do Jehovah natama si pujioni jadi malua maau sian aka musuku nunga pola dihaliangi aka obak ni hamatea nau aka sungai ni hajahaton manonggotiau nunga pola dihaliangi akarate ni banua toruau dilikupi aka jorgong ni hamateaniau jadi dinatar gogotiau hujau do Jehovah jalo hupangihar anggukku tu debataku jadi ditangihon ibana suara kisya jorona jala tolhas angguki tu pinggolna disido sahat ni hatani tuhata horasma dihita salhutna Molia tema di asini rohani debata na mangaramoti hita kamang dohotinang dileho debata tu hita hahipason ringgas ni roha dohot ukap ni roha marpungu di bagas joron itu hata di parmingguon eks Saudi sadarion minggu eks Saudi na marlapatan saya tangihon ma suaraku ale Jehovah dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan Minggu eks Saudi ima holang ni antara minggu parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus lahu madapoton minggu parningotan turunnya Roh Kudus. Jadi molo tabilangi dorupani jarak ni haheheun ni Tuhan Yesus tu parnaikna 45. Jala jarak ni parnaikna tu hasasaur ni to di perbadia 10 Di bagasan na 10 arion hobar tu nama sai ala naung nako do Tuhan Yesus jaladang rodo petot di perbadia hirana sahalak buti do akan na porsiai. Jadi ido bahenna mar eks Saudi. Eks Saudi lapatanna aku berseru kepada Tuhan dan Tuhan mendengarkan. Hita petutu na marpungu di sonwaing. Tarpaima jala paima hodohita di hasasaur nito di perbadia minggu Pentakosta na nengro tu minggu na tada poton. Di minggu eks Saudion dipakulingi debatado hita taringo tu panigdangion ni sahalak na poso ni debata na marguar si Daud. Di hati dako ni mana ma songot dia do parngoluon ni ibana do hasiatiaon na tu debata jala songot dia do holong ni rohani debata na setoktong olo manesa
dohot majalo ibana molotuk penunga dosa di ulah di mana. Saya marpangulahi dorohan ni debata marnida ibana. Ima panidangyon na Rosian Raja Daud. Marbikas maya kamang dohotinang na parjolo. Dung di pili debata si Dauton gabi sahalak raja. Sian sisi kelayakan menurut ni mana pedang layak ibana. Alai alanung nga debata mamiliti ibana si panguloy may ibana disi. Jalan anay gati honon ni mana si Raja Sauli tidak terima. Alalomo do perohani si Saul gabi sahalak raja manggunggomi halak Israel. Alay nung nga diucak debata to dinasya si Saul. Alani ulaon na najat nasohin alomo ni rohani debata. Jadi say dilele si Sauloma si Dauton. Pola do rupani lari manang dao si Dauton hira na palua diri sian pangaleleo ni si Saul. Ala direncana hodo ikut dapat bunuhan masih Dauton niya. Ima jorbu ni rohani si Sauli. Daktar jalo ibana tapuk ni harajau ni Daud si Daud. Bahkan di sada situasi hirana dang iboto si Daud beto dongona. Alanya ha pas may ibana rupanya di sada tempat molo mudur ibana si Saul di pudi. Molo maju ibana adong Raja Akis. Natong naing merencana pembunuhan tu ibana, tu dia na mau. Tu jolo ibana molo maju, tong muse hosana di paima, tupu di paibana tong muse di paima hosana. Marpikir may ibana, so dia na macarana. Di ba ni mana masa ada trik hira nalalayan may ibana, hira orang gila mah. Saya di paputar-putar ibana masih majujung na hira nalalayan. Margumo-gumo maro sian pamangan na rupani. Jadi dong dibereng Raja Akis abay manalalay dorainin na di pasobbo ma. Malua ma Raja Daud sian pangaleleo ni. Jala malua mahosani ibana sian rencana pembunuhan na sinakapan ni si Saul dohot Raja Akisi. Na selanjutnya muse marporang ma si Dauton maralo nala Plistin. Boy ma ditaluho ni mana marloksa-loksa. Jala di elu-elu kan halak Israel ma si Dauton na tumasay hebat. Allah si Saul menaluhon maribu-ribu do. HP si Daud boy menaluhon marloksa-loksa. Jadi lam tubuh maapi cemburu rimas di si Saulon. Anggoon songon hatane dey ikum mate di tangakku namong. Allah ni rimas na tubuh di bagasa rohana daktar jalo ibana kemampuan ni Raja Dauton menaluhon akahalak Filistini. Sahak ma tu nama naluhon ima si Goliat. Mula siya postur tubuh niyan. Basa tokit do beno ni si Goliat si Daud. Ala met-met do pamatangna. Alay tarida do huaso ni debata marhiti abalang katapeli. Otik do dibayan hona. Tertalu do si Goliat. Margogo do huaso ni debata di hamet-meton ni si Dauti. Patuduhon nabalga jala songo dia pegogo ni portibi maralon akahalak na nimiyahan ni debata. Tak si parmonang. Monang do akahalak na nimiyahan ni debata. Molotuk pemet-met ibana di bereng portibion. Mangihut mamuse di perdalanan ni kepemimpinan ni ibana. Tubuh mahagaleon ni hajol mau di ibana. Marlomo ni roha may ibana tu si Betsheba. Dung marlomo ni roha ibana diulahon ni mana ma. Ima mangalaw si patik papituhon ni. Alay di jalo ibana do pani. Ala dipicang si Jonathan do ibana. Nga salay. Dung disolsoli ibana dosa nay. Roma ibana mo si mga lualo to debata no nga husolsoli be. Takas marupani dihaburjuhon ibana mo si padjawon ni debata asa gabi sa halak raja ibana. Hape ditikin na mangihut adong maanak na namarguar si Absalom mo si. Ikonaw do gabi raja ni ibana to bapak ni. Direncana ho mo si pembunuhan to bapak no. Jay, say hira na dilele do si Dauton, ilele ho sana. Dangi botay bana betu dia terdongan na, anak na naneng merencana ho pembunuhan tu bapak na. Ala naeng gogor rohani si Absalomon, ikon ibana manian raja. Alay di pelua debata do ibana, sian sakap na jati. Dibilang-bilangi si Dauton marupani akamang do tinang. Tung masay godakian, dihilalai bana pangaramotion ni debata, palua oni bana sian akaragam ni permaraan.
Ido bahena di hati dakoni bana mulai sian ayat sada satu ayat onomi ngadi jolokku hamatean. Alai di palua de batado au. Danga dong besi topotoku tu jolo au hosaku di paima. Tupu di pea hosaku di paima. Alai di palua de batado au siani. Ibani mana kesaksian. Semuanya itu bukan karena kemampuanku. Dan jika aku melihat diriku, banyak kesalahan dosa yang pernah kulakukan. Tetapi puji Tuhan Allah itu adalah Maha Pengampun dan juga selalu memberikan bagaimana penyelamatan kepadaku ketika mara bahaya itu menghadang dari depan dan juga dari belakang. Di hati dakoni mana mai akamang dohotinang. Songot dia dalan ni ibana makati dakoni marhite alu-alu nama tu debata. Dinatar gogo tau hujodo Jahoba. Hupangiar anggukku tu debata. Ditangi hod debata ma suaraki. Ditiki nama saya HP. Dang dipasobu si Daud ibana marpangusadea tu pikiran nasa diri. Ditikiro akka hamauloni. Dijauhoni bana do debata. Di bagasan na manganggukon majau debata. Aidak terpeluai bana be dirina. Berarti dia langsung berseru kepada Tuhan ketika mara bahaya itu datang. Nagabe suku-sukun tu hitan waeng. Hitape di sepanjang perjalanan ningoluon. Ragam dota bolus akaha maulon. Jala taalusi ma di bagasar rohata. Si tauno dia mendodok dok tabolus alai malua hita si tauno. Parmaraat dia ma nokea naing rotu hita alai malua hita sian parmaraan. Bahkan nung ngahira hamatea di joluta alai malua hita sian hamateani molo hita maka tidak kosa. Somal doi binege sian panidangyon ya karuas. Ay niripu do ngamarujungi. Ay siya persahiton na narahainang niripu besehati. Alay sa sitong na barita nauli doi tuhita akahalak na marnida na masay. Bahwasanya Allah sanggup menjawab setiap doa siapa yang mau selamat dari setiap penderitaannya. Barita nauli do akan masa na niado panya kahalak na malua siya permaraan. Hita petutu. Paluon ni debata do hita. Molo tapapos do rohata mengalu-aluhoni tu debata. Tarimangi ma. Molotung adong ta adopi si taunon manang hamaulo ditik kinasalpu. Totu tahati dakod dodang alani gogotai. Ubahen na maluah hita siani. Jaladang alani hamalo otai ubahen na boy maluah hita siani. Bahkan dang alani godang ni ale-aleta ubahen na godang manguruti hita. Tetapi semuanya itu murni hanyalah karya penyelamatan Allah saja. Murni doi bana huaso pangurupion ni debata. Alani dihamu akamang dohotinang dipatadahor Raja Daud mana yang tuhita hadirion ni debata. Didok ibana iya debata ima gabe dolok batu doi diau. Allah itu adalah bukit batu bagiku. Iya debata ima nagabe hapo rusakku kubu pertahananku. Iya debata ima nagabe si palua au. Iya debata ima partano batu aku, haposaku, lobu-lobuku, parodingodingaku, jala si palua au. Jadi totalitas kehidupan tahun toktong do holan di bagasan pangaramotion ni debata. Ala debata tabaen nagabe dolok batuta, haporusata, partano batuata, dohot aka na asing nai. Debata nagabe ojahan, dohot nagabe pangalualuan, disaluhut na akka perdalanan ni panggulmiton ni mulut tao. Daksa dia HP hita boy majamot toko sata. Dang boy hita HP dinalahu maniut ho sata. Ay guru di debata doi saluhut na. Alani dihamu akamang dohotinang. Tahatidak ko manuaing parjolo tu dirita sa diri. O aleto dikku nunga hujalo akadenggan basa siya debata. Taruliaw dihahipason ni pamatang. Jala taruliaw di akka hagabion na niulan ni tanga do pikiran. Lam tapagir girma dinalaho mamuji debata. Songon edeni kordebora nakingan do punguan amay.
Molo ede ni punguan amai siaparto dio taat tusi ba ala disarihod do hita unak pula ruduk be mamikiri ngolua. Masai be disarihod do hita. Ngasai be lapatan na rupani adong di hita madok naso si gulut nang digulut. Ikut di bagasan sabam niro hadu majalo saluhut. Jala molotung daktar dung dopei unang tapak sahon gabi mangula ulaw ni si bolis di si asa dapot kita. Hita do makatidak ko ni marhite edi ay disarihod do hita. Hobar tu haperluata. Hobar tu haperluata. Tapi gema edi ni Deborah. Ima hura na terinspirasi di penulis edi. Bigi hamuma na sangap na morajong tong duruduk pikiran nina. Tohodei paramsal pedoko deh. Sebab setiap orang yang kaya itu tidak pernah tenang tidurnya. Ai dipikiri bana do. Ai buado noeng rekeniku na dison. Jala songo dia do noeng sawit tu na di Jambi. Na di Riau. Berbeda harga di Riau, naik di Jambi, HP kilo di Jambi turun. Ubaga tano di Riau. Hupapida manoeng utusan. Manang hupado mo maasa di Riau sudah sawiti. Jadi hali-hali homma mirdong may bana borngini dak terpodo pe. Marsahi ma. Terjual matanoi dua esa na di dua provinsi i lahu marubat. Ido molo dangadong hata cukup. Alai at sugari amang tahi Tuhan. Moliate ma. Dak kupikir di umur 50 au nga di pasato tu pasu-pasu na songonon. Adong perumahaku di hutaan, adong tanokku di san, adong ladakku di Sumatera. Berarti itu pembangunan pe 20 juta nama pasahatoku. Adong donai kita nama doko songoni, manang na. Molo taringo tu hasili ratusan do tapai masyad debata. Alai na mangalehot tu debata. Sedia mo na liano. Tu persembah HP. Pigahalak kita namar mingguon. Hali sedia. Itu beban. HP setiap mertangiang Tuhan. Siako do hujalo hami pasu-pasuon. Ibige debata do dibige debata. Alai na pinaima di debata gabi pasu-pasu homusenin na do. Asa unang rudut, asa unang tusahit songot cerita sinakingani. Obat ni iya hado, ima makanguluhon edi ni pungwana may do. Ay disarihod do hita. Mulo dihanguluhon ni memang nunga. Hidup bersyukur itu. Dan ketika aku terima berkat ini, aku juga harus siap menjadi berkat. Karena ketika aku menjadi berkat, maka Allah akan selalu memberkati. Siap debatadoi. Basa pola ganggu hita disi. Romara elus muna. Ana so inang do mamikir yang guni inang murado makatahon ni ala jamita daong. Hapor siyaw bay kang mga tu sinahudok konon unang pikiran ala jamita doon. Alay molo pikiran do di bay kamu ayahan na so dohono ni jamita manang buape dak terhanguluhok kamu taringo tu kemustahilan. Ay ido parto dioni. Taringo tu kemustahilan do saluhut na mangulay. Molo tahabur juho do aka amang doho tinang. Jala tahati dakon pangaramotion ni debata do sabing ngolut taon. Hitape ikon si dua lopit nian madok moliate tu debata marhite pabahena. Luar biasa. Allah memberikan tangan yang sehat kepada kita. Pikiran juga yang sehat. Pamatang na say manok tong hipas. Allah menunggu kita menjadi berkat. Jadi baiklah kehidupan ini kita isi dengan hal-hal yang baik. Mother Teresa pernah berkata seperti ini. Kita berpikir bahwa kemiskinan itu hanyalah soal makanan dan pakaian. Tidak. Kemiskinan itu adalah soal tentang tidak diinginkan, tidak dicintai, tidak diperhatikan. Jadi soal kemiskinan itu bukan dari hal tidak memiliki. Tetapi soal kemiskinan itu adalah tidak ada rasa kasih. Ido. Songot dia do pakilalaan ni sahalak diberengi ibana dirina dangadong dongan. Pogos ibana di pardonganon, dangadong naboi mardongaton ibana. Ala humurang di bana.
Dan itu benar-benar membuat dia menjadi terasing dari sesamanya. Tetapi kita Kristen ditunggu Allah menjadi sahabat buat dia. Seperti khotbah pra remaja, jadilah menjadi sahabat bagi setiap orang. Sahabat. Sahabat ini adalah sepenanggungan, sependeritaan. Molo ulo bidileho debata pasu-pasu tu si A. Jala kumurang di si B. Tuk matangan na dinalaho mangurupi. Molo dang tuk pangurupion marhite si bahenon. Tuk mapanogunogon na marhite pakatayon. Asa margogo dinalaho marpakirimon madalani arini nguluan. Ido unok ni haporsioni. Di papita akasi taunoni do haporsiota hobar tutiki halehetan na. Si taunoni do mengajar hotuhita bahwasanya Allah itu selalu turut bekerja. Lempita maha porsiota, lempita. Bahkan si taunoni do muse mengajar hotuhita bahwa kehidupan yang kekal itu ialah bagian dari setiap orang yang selalu setia kepada Tuhan dan melakukan firman Tuhan. Si taunonido mengajar honi tuhita. Ay huulaho kape na dengganon. Songon na pinangido ni debatadoy marhite hatana. Jala au sogot mulak siap portibio tumopot damang debataku akan na denggama jalo oku. Alanong ngahubayin dirikon gabe pasu-pasu. Daoma si bolisi mangula di bagasar rohatta. Nanidok ni epistelinaki. Ay na mau taot do si bolisi. Si dingmay unang pula tuhita siyati. Tu akan na asing ma. Molotuk peta jupangi akahalak na dihasiati si bolis. Boy manudati akaulaw na denggan martangiang ma. Dipangido mabisuk. Asa boy mamiakok kata na denggan. Dinalaho mangalusi ibana. Ay margogo do debata. Dinalaho patiurho saluhut na akapakatayon na sala. Amen. Martangiang mahita. Nung ahujalo hami hatam na badiyaw na lituhan. Dilihoko tu hami pakirimon na mangolo na hodo na gabi partano batuan nami dohot haporusan nami. Molohuri mangrimangi hami do tutu perdalanan ni ngoluon. Godang alituhan ku jalo hami pangurupio siako. Alani ajari hami. Asahu pake hami ganuk akka pasu-pasu nong pinasahat mi tu hami gabi pasu-pasu hami tu na humaliang. Ditiki galeha porsion nami sodang ya le Tuhan. Asa tarida jalamar perbuai hatam na badion tuganup akaroha dohot pikiran nami. Takas do ditadaho ruas ni huriam. Naro marminggu nuaing dohot nasoro dope. Ale Tuhan, dinamangaleho roha dohot pikiran ro marminggu tu bagas coromon di arianon. Tangihon manasida diganup akatangyang na. Saut mana hinalomohon ni roham. Na pinangido ni nasida obar tu sakapmu na denggani. Akaruas ni huriam na sumangalehon tikina do pemadohot ti parmingguon manogot dohot arian. Pakulingi nasida ale Tuhan jaladas dasi. Asaromu se nasida marsaor di parmingguon botari. Persahalay jala parbisuhi hami akaparhaladom. Asa toktok kami sira dohot palito diganup akapakobasyon nami. Asa matoras haporsyon ni akaruas mo na ale Tuhan. Marhiti akka jamita dohot pakubasyon nahu pasaat hami tu nasida. Ale Tuhan takas do dibotoho sakap ni huriam diganuk akka program. Toktong mahwale Tuhan na manupahi na niulan ni tangan dohot pikiran ni saluhut na parhalado dohot ruas ni huriam. Asa adong pakyon nami dinalaho patupahoni. Pos dorohan nami radi do saluhut na diho. Alani ale Tuhan ajari hami holan marhaporu satu ho sabing. Usol-soli hami dodo sa pangalasyon nami. Toktong ma, ajari hami, asa mangulahon na denggani. Ali Tuhan, sahat tu homa daging dohot to dinami sahat tu napaujukon parminggonon. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Tapuji Tuhata, sian bukwede nomor 723 huhut papungu pilihan paduahon.
banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasan na moliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhasia kami peleanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami maduk muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saut malomo ni roham di banua tongon songon nadi banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangagu. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaur hon madamena tuto ditabe. Rim mahita jongjong. Moliate mata pasahat tu hata pardenggan basai ala asi dohot holong ni rohana mangaramoti parsaurata di minggu arian di minggu eksaudi sadarion marsangap jala marmulia matuhata marhite paredeota bohal partodion barita nauli nang tajalo di patau jala di perbisuhi de bata mahita dinalahu maktangul hosa mulak mahita di bagasan las ni roha. Selamat hari Minggu. Shalom.